Faoi agus fáilte roh go léir hiag TusaTube is me se éiríonn. Agus is me se cuimhe agus in níor TusaTube be me dinne cant fi coid na rodí atá go mór hon cin is síl na Ghaeilge agus an stiff atá annachchuid massa a gine orthú. Ibre hín seaachtain na Ghaeilge le energia. During Greibh seach na Ghaeilge beidir an ceann is mó im lína agus an ceann is far mo thormse. Bhí muoinú ann im lína ó energia agus bhí ambassador iontacha ann cosúla Art Parkinson, Michael O'Keery ó Cúla Cahar agus freisin Miriam O'Callaghan. Bhí seaachtain na Ghaeilge go mór mílan phobal im lína fásta ó hiún na mainde go hairithe ins na main verla agus rud ionta bhíonn sin marall goró a le héiste 2FM fiú an nuacht na nuachtain a lig a cantú seacht na Ghaeilge a sin ionta teirta sa dóig agus go spréhéin Ghaeilge má go dtín phobal ar fad. Iwer do an dram jarg. Now tá cuiomh anseo anna passionanta faoin ceannseo, so tuis chun ílig an chun caiint faoin ceannseo. Well, tá coní ormsa mé firsta inis agus tá mar bháil den dram jarg. A bud tá gceist leis ná gur grúpamuid a teag obair ar son cearta eil don Ghaeilge ó thuí. Níl éon reachtaart an don Ghaeilge agus mar sin tá ucht Ghaeilge uainn anis. Agus tá sin ag obair ar sin bhí tíhan nó gin coppla seaachtain hin agus tá cansanna ar siúl fiú lethir chun cóhanal uair a chuirla chéile agus an Ghaeilge a learnaí. Níor se riú thó learna in san díchirsta folistearta agus fásta tá muidir an nuirt a han le, tá léirsú an a han le, tá air sin stuff a tarlú ó hiún na Ghaeilge agus marall ar an dram jarg. Tá mé hén inta brada bheith mar chuiste agus tá sil go mé 18 lam nervbéis lá jarg go gin again. Seachtain Tásúlagam. Má táiste bh géirí níos mó ólas faoin dram jarg is féidir libh an hasclub achtanis a chur seach I Twitter. Agus tá muid le a gagdíart ar Twitter. Ibre 3 radio na drab a tá bunithe ag ar galpal héin Emma ní Chariú. Yep, so tá radio na dréibh lonathe ag gúndé na Ghaeilge agus is stáisiún radio tá ann agus tá golóir chlórna ann agus golóir ceol ann agus just is rud ionach é ó héh spreagadh na Ghaeilge I gúndé na Ghaeilge agus bí muid ag gcónaí ag éisteach leis. Tá anhuid taí ag an bhirt aganine ó hiú station radio pobl ar nós radio na Lifa, radio Fáilte, radio Rira agus mar sin tá anhuid massa a gin ar an ibar a taíonú ag Emma ag an duine Ghaeilge agus na deisna a bhar seo do híní in nealamh cléirthe acu an taisna els na main agus é le tríbhan na Ghaeilge. Ibre cahar pop-up Gaeltacht. Now, thusig pop-up Gaeltacht I mína saona an bhíonn caite agus inis bíon pop-up Gaeltacht timpeall na tíre agus freisin timpeall na Cruine. Agus is imacht ionach é le haid daoine a means ag léirt Ghaeilge agus tá glór crack I gceist leis freisin. Sé gur cinse agus tá sé ar fud na Cruine agus is cinneal de sé do hí le Ghaeilge teart le chéile ag amar lei a death tarbainnear lei as a bheith cantínílig agus gan éon bhuiile bheith an go méh orthú tiontíir an bhirle agus na se faoi éon mhuireamat nó faoi sca éon mhuir agriacht cinse sin go sé inta neu ormalta a seis ionta é a chaú le Ghaeilge agus daoine ura coppa penta a bheagin agus Ghaeilge alert. Ibre céig féile na Ghaeilge. Nes is féile I seo féile campla agus féile cheol agus be ar siúl in ra carn idir an 6 leéig agus an 8 leéig de bhí bheith. Agus be anine ó imla go déagdé ó dáthairtaí go daicéine I sinneamon fásta be yoga siúl, be racar siúl agus be deir teachne den scoiogin híson. Yeah, so tá ticéidí ar fáil ar eventbrite.com fágamid an nás cís an sin agus feicmuid an sin sibh tá muid ag tanú go mór leis. Agus sin chuid an rudaí a tá muidine buint soltas fi lethir is síl na Ghaeilge tá léir mór stuff eile so má tá éon termí agahse ar a tá lute agin ná stuff eile chuirgí síos ins na trachta na iad agus gur mí maigah a sort a bheith féin nation seo. Bíí scapu ar Twitter, ar Snapchat, ar Facebook, ar Instagram, bla bla bla. I guess, but you can get there, Ella. Boom.